Yes, comrades, good morning. Mwaswera bwanji komanso muli bwanji. Comrades, ndingokambapo chinthu ichi. Tsiku la sala ndi mawa. Dayeso kabambe uja mawa akukapereka mapepa kumeki. It's not very simple. It has never been an easy journey for him. It has been rough, entertaining, and hopeful. Ulendo wa Dayeso kabambe pandale zake within a short time. I think wapanga zinthu zomwe anthu ena ndale akhala kupanga maybe since 1994. Iye within a short time of period wapanga ndale zake kukhala ngati zoti amalawi ambiri tamba kuziona, tamba kuyikamo chikhulupiriro mwa iyeyo. Comrades Malawians, ndale munthu umazikweza wekha ndi mmene ukuonera nyengo mmene ilili. Kabambe is one of the good person. Yemwe atenga ndale kuitenga mwa style yoti anthu ambiri mwina sakuvesesa, komanso anthu ambiri omvesesa akuvesa bwino ndithu. It's just the same Saulos Chilima. Saulos Chilima ndi Kabambe sakusiyana kwenikweni mkati mwaone mmene ayendera pa ndale zawo. Saulos Chilima within a short time kungochoka mu office kuyamba ndale kukhala vice president wa APM, uyo kukwera kuchoka ku DPP kubwera ku MCP within a short time, kukhala running mate wa Chakwera, kukhala vice president, ndikupanga kukhala munthu mmodzi wachikoka kwambiri kuposa mabwana amene wagwira nawo ntchito ngati vice president, meaning that kwa APM ndi kwa Chakwera. So Dayeso Kabambe wangobweranso mwa njira imene yoyo yomwe Malawi ambiri mwina amene makonda ndale zongoyankhula kubwebweta, kuyankhula maganizo anu, kuyerekeza. Dayeso Kabambe sanapange ndale zoyerekeza. Dayeso Kabambe wazikweza bwino kwambiri pa ndale yake. Mukati mone anthu amene akugwira nawo ntchito Dayeso Kabambe ndi anthu omwe anayamba kalekale ndale, koma is not moved ndi anthu amene anakhala kale pa ndale. He's making things, his decisions are not harmful, not painful. Maganizo akabambe amene akuyendesera ndale zake suli munthu ina ngati kuti zikumpweteka munthu wina as compared kwa anthu ena ndale. Anthu ena ndale amene alipo anayamba ndale Kabambe asanayambe ndale, mukati mone ndale zawo zimakhala zopwetekesa mutu. Zina ndi zimene mwaona zulo za ku DPPs. Kabambe anali ku DPP just like Saulos Chilima. The two were in DPP. Taona ndimene akuyendera. Even ku UTM kuli anthu ena amene anakhalapo kale pa ndale. Makamaka pali akuluakulu ena ku UTM aliko omwe anakhalapo ndithu pa ndale. Koma Kabambe is able to be a favorite of them. That is the politics that we need in Malawi. Ndi pamene Kabambe anthu ambiri akuaposera zero andale. Ndi ena anu mkuyerekeza. Kabambe running mate atenge atipere muluzi. Ayi, mukulakwisa. Atipere muluzi njira imene wayendapo pa politics ndi abambo ache tu basi. Ndi mwana wa abambo wake. Atipere muluzi wachuka pandale not because of anything. It's because of the father of the former president of this country. That's why zikumvuta mpaka leloli. Mwina bamba akakhala kuti anamwalira, sorry to say this. Atipere wakula ndale zake za nyumba. Akakhumudwa kunjako, akaona zokhoma kunjako pandale, amabwera kwa bambo ake nampembuza. Pamene Kabambe ndale zake wanguyambira pombe. Sinambe ndavapo kuti Kabambe bambo ake anali a president. Ndiye anthu amalawi mukamayerekeza kuti Kabambe atenge atipere muluzi kukhala running mate, musokoneza ndale. Ndi chimozimozi Kabambe atenge abakiri muluzi kukhala ndani running mate wawo. Ndale za atipere muluzi sanakhwime pandale ngati mene wakhwimira Kabambe olonso mene anakhwimira SKC. Chimozimozi ndale zake Ford, Enoch Chihana. Enoch Chihana ndale zake ambiri tikamaona Enoch Chihana timaona ntchito za bambo ake achakufa Chihana. Koma paye yekha Enoch Chihana sanapange chipani cha Ford kukhala kubwereza za chilendo kuti ndikukhala ndi chikoka makamaka kuno kumpoto kapena kulilongwe komwe akukhala.
So ndale zathu zapa nyumba za nyumba simungazifanizire ndi ndale za Daiso Kabambe kapena mmene anaendera Saulos Chilima. Anayamba ndale paokha ndi kuzichukisa okha kayenesedwe ka ndale. So Daiso Kabambe is an obvious winner pa njira ina iliyonse. Simungayelekeze munthu wa ndale pa msinkhu umene alipoja ngati Daiso Kabambe kumayelekeza ndi achina Atupele awa kugwira nawo ntchito limodzi. Amalawi mukulakwisa. Atupele Muluzi ndi mmene bambo ake anakhala pa mpando wa usogolera Bakili Muluzi. Iyenso usogolero wake umayenda limodzi ndi bambo ake. Palibe chanzeru chomwe Atupele Muluzi angapange pa ndale za ku Malawi unless akanakhala mwana woti bambo ake sanali a president a dziko lino. So Atupele Muluzi to pair with Kabambe Malawi is another, it will be just another stupidity. Sizingagwire mpang'ono pomwe. Daiso Kabambe wayenda bwino kwambiri pa ndale zake. Komanso he has been very tolerant. Anthu amene amapikisana nawo ku convention, he took his own initiative kukuma nawo anthu amene aja kuwalongosolera kukhazikana pansi mitima. Panopa anthu anapikisana nawo Kabambe convention osakuyenda limodzi. Ngakhale apo ndi apo madala awawo aujena awo achikulira awawo a Newton Kambala samaoneka nthawi zina, komanso pamamveka mphekesera zina mwina zosakhala bwino ngati munthu ochoka ku Central Region amakhala ngati Central Region alibe chikoka. Komabe Kabambe has managed to bring all those people amene anapanga nawo contest ku convention kumayenda nawo. So apapa chofunika Malawi chokuti if Kabambe can come up with a decision of maintaining anthu amene wakhala kuyenda nawo chiyambeni convention kuzafika leloli ndi kutengapo running mate pamene pa anthu amene anapikisana nawo convention, ine ndikuona Kabambe akhoza kupanga bwino. Kwa magazo angawo suti kapena ndi 100% kapena 80%. Kabambe akuona waona anthu amene wayenda nawo mundale mwakemu kuchoka mmene anachoka ku DPP kubwera ku UTM ndi kuzatenga usogwa chipani chimene chichi. Kwa ndakamba apa ndikukamba za Atupele ndi anthu ena amene mungachule. Kabambe maturity yake ya politics every day Kabambe akumakhala munthu wamkulu. The more mmene akuyendera ma district mumu mmene akupangira ndale zake Kabambe akuoneka kuti akukula every day. Kabambe is growing politically. Pamene akulu enawa tingoyerekeza mwina ku MCP yemwe atalimbane kwambiri ndi Kabambe. Ku MCP kulibe anthu amene akukula pandale. Anthu aku MC pandale anakula anafikapo basi. They cannot grow more than mene alibe space yoti akhoza kukula pandale ngati mene akule Kabambe. Kabambe is growing every day. Kabambe siku lake limakhala kuti waphunzirapo chinthu. Amalawiso tikumaphunzirapo zinthu zina kwa Kabambe. So Kabambe is becoming a very good charming leader for this country. Akuyenda ndi tikuona kuti is growing. Akukula mundale leloli zimene alipange leloli muona kuti munthu uyutu uzoti mamonerapo lero ali apo. Just remember when he was going ku convention kunali manong'onong'o zipani zonse Malawi zimaona ku UTM kumzuzu. Kabambe sadusa asangaduse Kabambe afuna teke chipani kupita DPP. Kabambe anakadusa ku convention anthu onse osamvesesa. Amene timamonafe timamona ngati mene ndikukambira panopa. Ineyo ngati comrade Samuel Wala ndimampangira campaign Kabambe. Ndinampangiraponso campaign SKC yemwe ndimaganiza kuti pa 16 September iyi kubwera akalakhawa moyo amene akadadusanso posavuta. Kabambe and SKC zopanga zawo pandale zawo every day amakula pandale. Every day amapanga zinthu zomwe amazoti Malawi akufuna. Pamene enawo they have never grown in politics. Atupele Muluzi simungamukakamize kupanga peya ndi Kabambe. That's wrong. Kabambe ndale zake it has been very much calculative. Chilichonse pena kupanga Kabambe pandale zake kuno ku Malawi. He has been calculating. Ena wakulephera usogolero wa dziko lino samakula pandale. Amangoyamba ndale ngati munthu wamkulu komanso akulaso osapezanso nzeru zina kuonjezera popanga ndale. Kabambe ndale zake
wazipangisa eka kukhala wokhwima nzeru. That's why even kuchipani ngakhale kusowa mwina zinthu zina zomwe anthu ambiri akuyembekeza ngati mene akupangira zipani zina kuti akugawa zimaterials zambiri, akugawa ndalama. Kabambe is not doing that. He knows where to produce money. He knows what to talk. He knows what to give the people. Kabambe is the only hopeful leader. Yemwe every day akumakula. Muntu kamakula pandale ukakhala msogolo wa ziko si umavutika kuyendesa ziko. Chikuwa malowa kuti umakhala ndi maturity jauti yopindula. Anthu ena anakula kukula kwawo sikuopereka phindu ku Malawi. Ndi zimene mwaona ziro zichi ku DPP. Munthu wamkulu ndithu pa chibadidwe koma nzeru mulibe. Pamene Kabambe with his age at 51 years mukuona bwanji akukula ku Central Region akumkonda, ku Eastern Region akumkonda, ku Southern Region akumkonda. Komanso Kabambe akuziwa kuti mavoti amene anthu analembesa ku Malawi ndi 7.2 million votes. Akumaona mavoti amene acho. Iye isakupupuluma nazo kuti ka chibigirare chani hayi. Anthu amene Kabambe akuwapangira kampeni kuti ampase vote ali nkati mwa nambala ya 7.2 million votes. Ndimene akuona. Sakuona chiwawa cha anthu kuti ya. Sakuona zimene anthu ena akupanga azipani kutenga anthu malole chani. Kabambe kampeni yake angona anthu 7.2 million Malawians omwe anapanga register. Ndipo amene wo ndamene yeye akuayendera. Basi. So Malawi ena ngaluso mzikula. Mukamasatira anthu andalewa kapena kumacheberera inunso muzikula nzeru. Kodi amene ndikumuchebererayi akundiphunzitsa chani. Ine Kabambe wandiphunzitsa zambiri kwa basi. Ndipo I wish Amalawi enanso mphunzireko. Kabambe ndale zake zikubwera ni maturity in Malawi politics. Zikubwera with real change. Mindset change ija akuyendesa bwino kwa basi Kabambe ku kampeni kwake. Akumamvera zimene anthu akuyankhula. Komanso yeye sakusintha zokamba zake chifukwa choti waona anthu ambiri. Ayi, fundo zake nzomwe zija basi. Kusintha ziko lathu economically. Basi. So comrades Malawians, mkamakamba za running mate. Tenti mpase Kabambe mpata. Katenga Matthews Mtumbuka kupoto kuno tichilandira. Katenga Catherine Mzumare kupoto kuno tichilandira. Chiko anthu amene wawa ayenda limozi. Akuziwana. Zofoka akuziona. Zofoka akuziona mbali zonse. Kabambe zofoka za Matthews Mtumbuka akuziziwa. Akuzitemu zofoka za Matthews Mtumbuka akuziziwa. Koma it's up to us Malawians, it's up to Kabambe. How best is he going to make zofoka za Mtumbuka kuti zikhale poyenerera kuti Malawi akhale ni hope yaikulu. Munthu aliyense pandale amakhandi zofoka zake. Tisanamizane papa ya. Oro marani metameti kudandaula wawa. Tikudandaula kuti anthu ena asankha marani mete olakwika. Chifukwa tikuziwa zofoka zawo. Chimodzimodzi Kabambe akumana ndi zimene zozo. Koma Kabambe ni maturity yake. Sapanga kuti anthu ambiri adandaule. Kapena sapanga chinthu choti zofoka za munthu wina Amalawi ambiri adandaule. Ayi. Koma Kabambe is going to make a good correction. Ngati running mate amene akusankha atakandi zofoka. So it's up to the running mates amene mtasankhidwe ndi Kabambe. Pull up your socks. So akuyutemu kuko as a party. Suti aliyense ali strong. Ayi. Amene ali strong ndi Kabambe ndi chifukwa chake ndi president. And the strength of Kabambe was justified ku convention. Komwe wina aliyense kamene atasankhidwa ka running mate anapanga nawo contest, kapena anapanga nawo attend, kapena anapanga nawo participate ku convention umene koko. Koma sanapeze mpando waukulu ngati Kabambe. The running mate wa Kabambe ayenera kuziwa kuti ngati wasankhidwa iye ukhala running mate wa Kabambe ayenera kusatira zomwe Kabambe akufuna. So Kabambe presidency ya kuchipani kwa UTM kuti akhale msogolesi wa cha UTM anamkonda ndi anthu ambiri. So pano amene takhale running mate wa Kabambe chonde usakhale wokula mtima, chonde usamdelere msogoleri wako. Chifukwa yeyo anasankhidwa ku convention. Iweyo you are only appointed. Ndiye pale mwana kuziwa.
komanso kabambe akasankha munthu wina wachipani china kapena wosati wa mchipani asamale chifukwa munthu amene mutamusankheyo kuchipani kumene kwachokerako sanasankhidwe bwino mwina ayi sanasankhidwe mwina bwinobwino mwina anangompanga indosi chikwavuta kuti mukatenga mtsogoleri yemwe akhale running anangopangidwa indosi kuchipani sizimayenda chifukwa running ameneyoyo ayizayendera fundo za chipani cha UTM za akabambe ndi Amalawi tisamkakamize munthu kusankha zinthu zoti sizingatisangalatse zomwe zikozanso kuchepetsa mphamvu ya chipani chathu cha UTM. Comrades, good morning.